Laizing ni, October 30. Tuni sim ding. Piancilna a lian 45, a neu 12 pan 15, a neu 21 pan 27. Tua ciangin a kah kawmin a sanggamte khempeuh ngawngkawi-in a nam hi. Piancilna a lian 45, a neu 15. Pasian in zang kik. 1930 khit lamte in Cleo McVicar a cihpa in kawmpang laibelhte siansuah nading nga kizang thei van khat bawl hi. Tua lai-in mi a tamzawte inn ah suang meihol kizang a, kawmpangte inn kingkai ahih manin tua a van bawl thak tawh kawmpang laibelhte zut le a ninte siangsak thei hi. Tua siansuahna van thak pen kipak ta ngei lo hi. Ahi zong kum 10 sim khit teh sangsia khat in lungdam bawl limzepna khat a bawl sawmna ah Cleo i van bawl thak zang hi. Tua panin Rainbow Crafter a cih company thak khat bang piang ta ngialin kawmpang laibelh siansuahna pen Play Doh kici naupang tengtak kineihna nau milimin kizang hi. A zaizaw in gen hi leng Pasian in mite pen zatkik zia khat na nei hi. Joseph tangthu sunga cimel tampi kihel a puanpi i phawk kha lai ding hi. Amah pen a khangno lai mahin tuucing mawkmawk khat hi napi a sanggamte in sila dingin zuak hi. Ahi zong Pasian in Joseph pen haksatna lianpi nawkkhiatpih in gam ukna lamah za lianpi pia hi. A tawpna ah Egypt bup a ukpi dingin kisuah kik hi. Joseph a kisapzia i et ciangin thuneih vai hi lo, hehpihna vai hizaw a, aman a sanggamte mawhna maisakin a lahkhiat hehpihna thu ahi hi. Nam khatin gen leng i vekpi in zat theih lohte i hi hi. Ahi zongin Tapa Jesu hehpihna hang bek tawh eite pen vai a lianzaw adingin hong kisek kik hizaw hi. Tuni na nuntakna ading na sep kawmin nang adinga Pasian koih na ngimna sangzawte ngaihsun inla, Khrist in eite tunga hong bawl bangin midangte tungah zong tua bangin na lah ding phawk in. Na nuntak khualzinna ah Pasian in hong bangci suah kik sek kik hiam? Joseph nuntakzia tungtawnin a ettehuai thu bang sinbeh ding nei na hiam? Kong it Pasian, nong hehpihna ka mangngilh khak leh hong phawng inla, midangte tungah hong hawm sawn zosak in. Amen.